O Kibuba sangang, kin ajaki, nisung ajaki pa ayima sangang. Kechiyong asen tsütsü pa temeim yimli bilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katetbaji teti tatemaka alir. Nenoki Kibuba sangang. Amangba purtem ajak, asen Kibuba Tsüngrem külemdaki pela shishia agizüker, asenoki pa külemba ajanga Tsüngrem tenüng asangtsü, aser tanela nung asenok ajak temoatsü angutsü, sarasadema ken atenba ajanga asenoki shilem agitsü ayongzüker, ni sarasademer. Kotak nung aliba Oba, nai onok dang meimba asoshi, nai aochiba asoshi, nai kümzükba asoshi, nenem tenüngsang agüjang. Amangba purtem kuinangka yangi arua na külemtsü lir. Kibuba, nai onok ajak mulungjang merüktetjang, aser Kibuba na külemdang onoki, Kibuba tematiba nung ne dangi tenüngsang ola yoktettsü, na tushitsü, nai onok ajak moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Asenok ajak külemi longjemer ken tendi, Sangang Sangang. Ken züngdangba 30. Praise Him, Praise Him, hymn number 30. 3. Sangang, sangang, Yisu asen kümtetdakba, sangdongangba, tesüngmang temeim, sentsü wangshi, nungba tamaren tajungba, pa temeshi, nunga küm tulusa. Ni amanger asenok ajak ya, tenzükba mapa balala nung, taka amdaka, südaka, inyaktsü, jangraba telok, kar full time, kar part time, aser yamaji yimya balala nung, committee balala nung, Tsüngrem tenzüktsü asoshi, sarasadema, nangzüker alirtem telok dang lir. Anungji asenok ajak yagi, nükjidong ka dang lir aserji, Kibuba külemtsüba nung, shilem agitsüba, pa tashi oluba nung, asenoki tashi shitsüba, aser pa tushitsübaji, asenok nükjidong tulutiba asü. Anungji iba tekülem dak asenoki maneni ken atentsü, Takoksang Kibuba Sangang, ken züngdangba 38. Hymn number 38. Teyanglusangba dang takoksang tanütuji ya, O Benela nai pa sangangba tekütsüngsang lir. Ajaki pa tenlaki tangi aru, tela tekülem nung tena, ajak pa takümtsü sensangi koba tushia, shibai waba nung asen Kibuba kümdaktsü lir. Shibai asenok takineba ajak, pa mulung ama akümtsü. Shibai shisa agi na yanglu pa nem tushia, temang tajung agüja pa meimketi alir. Koi benaja shinung pai na seneptsü, mashi kangi ama moba, ketaküm nung kechi ali ajaki pa sanga, taküm tamoaker ajaki pa tenüngsanga, nisung ajaki amen ta shidakja, tepela nung pa külemdi. Aika asoshi iba kenji tasen ama asütsü, mapangi melara ano ken repeat asütsü, saka maneni asenoki ken züngdangba 283 dang jagi meyipdi, 283. Timtem tati dang tejashi, arem tsürenemer, pai mulung ra dang ayutsü, ni kidang alitsü. Aotsü saka atatsü ang, kü shilemi Next, ya tendi, ken nüngdakma 284, Chubar Tenzükba Mapa nung. 284. Iba tashi dang tendi, Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Good morning. Temeshi amungde tepela salem den külemi, Asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem Tsüngrem chir ajak den lemsateper, music ministry dang kanga dang pelar. Ken aika ania asenok ajak tanela nung aser shi nunga saksalemdaktsüogo, Tsüngremi moajangma. Tsüngrem külemtsü asoshi kuinaka arua lir ajak pela agizüker, iba denji külemi special welcome. Yangi asen former Idu Mishmi Field Director, pa Mina arurtem, Idu Mishmi nungi, Idu Mishmi nunger aika arua lir. आप सभी को दीमापुर Baptist Arogo और यीशु मसीह के नाम से स्वागत। Tekülem sentong tenzüka maodang, nüngdak kar metet pelaba mapang asenoki tatsüka kiadokdi. Mezüngbuba nung, tanü asenoki meteta aliba ama asen arogo nung tenzüker melentepa anogo lir, sentong tajunger nema lir, tenzüker tanüner aser tasen shimer ajak dang Dimapur Ao Baptist Arogo nungi pelaba lemsateper. Sentong temoatsü nung agitettsü, aser yamaji asenok ajak temoatsü ngur aotsü sarasadema tentini ta ibaji shisemer. January 30 aser 31, ABAM ajanga ayongba Aortem ajak sarasadem sentong Mokokchung nung temoatsü ngua agiogo. Arogo tenüng nung staff deacon aser tenzüker ter pezü tua sentong nung tenogo, aser parnok kecha timtem mali tonga alogo, amangba purtemi yariba asoshi pelar ni ta asüba ajia shisemer. January 30 aser 31, Christian Education Ministry ajanga TOT tesayurtem atema agiogo. Christian Education Ministry tesayur atema ano asenoki maneni sarasadem nung bilemtetdi. February 7, 7th February, Home Evangelism and Counseling Ministry ajanga School of Evangelism 1 sentong agitsüba lir. Ministry ajanga osang tejangja agütsütsü, asenoki sarasadem nung iba wadang aser sentong asoshia bilemtetdi ni ta ibaji lemsateper. Tanü iba sentep ya temer asenok teti agiba ama tanüner aser tasenpur fellowship agitsü. Number 1 nung deacon, mapangser, mission board aser pastortem Elim Hall nung ajuruteptsü. Iba ya office main complex asenok second floor nung lir. Tanabuba nung HECM tenla kidang aji ajuruteptsü. Tasembuba nung Women Ministry Conference Hall 2, yagi tuagi left side nung lir, idakji ajuruteptsü Women Ministry, aser Christian Education Ministry chiyongdak ajuruteptsü, aser pungububa nung Youth Ministry Conference Hall 1 nung ajuruteptsü. Anoken deacon, mapangser, mission board aser pastortem Elim Hall nung ajuruteptsü, HECM tenla kidang ajuruteptsü, Women Ministry Conference Hall 2 nung ajuruteptsü, CEM chiyongdak, aser Youth Ministry Conference Hall 1 nung ajuruteptsü. Kanga dang pelar, asenok ajak Tsüngremi moajang. Alima nung alir asenok, tepela tejashi tia ajak ajangshia aor, tanü ya asenok atema iba ama tepela aser yamaji shisa pulua ajangshiba noko ka lir. Idaki asen lenir, asen tenzüker Reverend K.M.T. Jamir, Field Director, asen arogo nung missionary ama aser Field Director ama küm 30 junga inyaka arogo, Plain Karbi nung küm 4 shi, aser Idu Mishmi nung küm 26 tashi. 1996 nungi taküm küm tashi inyaka arogo, kinungtsü Mrs. Watinaro Pungen, la jabutsür, tenenem jabaso ana Waloba, aser Temjenba, aser jala ka aji Merenla ta moaja arogo, anungji par kibong, yamaji küm 30 tashi inyaker aruba, aji tepela sangdonger, par kibong ken idaki arua lirtem nokdaka sayutsü. Jala mali saka jabaso ana aser kinungtsü. Arogobur ajak tenüng nung, aji pelaba metetdaktsür amentsü. Asen missionary ba nem, mapang tatsüka agütsütsü, iba sülenji arogo ano pelaba sayutsü. Ajak dang Khrista temeim salem abener, sentong tajung, aser tongtibang sentong ka nung saka, arogo purtemi, aser tenzükertemi, iba maongka agütsüba asoshi, tenüngsang tatushi, Tsüngrem nem aser parnok nem agütsür, ajak dang pelar, aser kü mapang tatsüka nungji, ni indang masü saka tarur nung ya tepela o ka asenok arogo tebur dang shinür ta asüba agi, tamasa tarur nungi nisung kati, minute ka ana kia, oda tepela ka shitsü asoshi par nem mapangji agütsütsü, aser iba kü mapangba nungji dang nia pai toktsüba nunga aliba mapang nungji nia ojang ka ashitsü ta asütsü bilemer. Anungji teloki mejashitsü meyirshir, aji aikana thaka itu mishimi sob nam para ekjon ke kotha kobole etia homoi di ase. Good morning sabhi ko. Homoi dia karne bishi khushi paise. 25 years laga kisa to moi 2-3 minute te kobo naparibo. Etu para moi olop khata kobole mon ase. Etu karne moi olop homoi tu moi ke bi olop dibi de koi kene moi sir ke sai laga time tu moi loi loise de. 2000 te sir K.Y.T. Jamir tu amar Idu Mishmi field te aise. Then 2006 te moi missionary ke log kurise de. In between, tai kiman kosto kuri kene ami Idu Mishmi nimite kam kurise, etu moi olop kobole mon jaise. Aru tate kiman kosto kuri kene ase, etu tu many of the leaders sob para jani kene ase. Apni khan etu Daba Church para, tai khan bi bishi jani kene ase. Kam tu bishi, apni khan tu yate bohi ase, pratna kuri ase, hoilebi tai tate bishi khushi te bohise niki eneka bhabise hobo, hoilebi tai iman kosto kuri kene ami khan ke khara kurise de. 2007 and 2011, 13 bitor te bishi kosto pai kene thakise. Hoilebi tai ami khan ke chara nai de. Ami khan laga hat tu dhori kene bohi thakise. Aru tai eneka takot kuri kene bohi thaka tu tai family khan laga pratna, support, etu bi ase. Etu karne family khan ke bi bishi thank you. Aru Daba ke moi thank you dibole mon ase. Iman energetic aru strong ekta missionary amar Idu Mishmi nimite pothai dia karne bishi thanks dibole mon ase. Majote iman kosto pa time te, tai kile 25 tar, 2008 para hole tu tai khedabole bishi try kora hoi jaise. Etu tu ami sob janise de, tai ke khedabo lage, NSCN ase, NSCN laga agent ase. Eneka kuri kene, iman etu amar student union khan, aru social apex body, political leaders khan ke sob etu tu amar non-Christian para nohoi kene, amar Christian para ulai kene, eneka kuri thakise, etu time te bi apni khan pratna kora, aru amar seniors, pioneers khan para tai ke modot kora para aji loke ami khan ke yate ahibole parise. Aru etu tu sob Ishwar laga plan ase, etu ami khan eneka bhabe de. Aru eneka kora time te ekta ZPM, eta ulabo, ulabo koi kene tai khan iman meeting kora time te ekta ZPM ase de, Zilla Parishad member. Etu tu heri ase, ki koi etu, aji loke Christian tu hua nai. Tai ekta witness kuri dise eneka meeting te, ulabo, khedabo koa meeting kora time te. NSCN ase eneka koa time te tai koise, moi nimite tu tai tu Bhagwan nishina ase de, bishi bhal manu ase. Ajiloke Christian to hua nai hoile bi tai eneka witness kuri dise. Etu para. Aru etu kile koisha kore, etu missionary laga quality tu na, ministry laga quality tu tai socially, culturally, politically, koi distinguish nokori kene sob logot mili kene thaka para. Yate najabo lage, amuk ghor te najabo lage, amuk program te najabo lage, eneka nohoi kene tai Christian hoile bi, non-Christian hoile bi, kineka non-Christian morile bi, amar ritual funeral service time te bi, bishi bhag tai firai thake, chol, amuk jaga te jabo, sabo. Tai eneka eneka festival ase, chol, amuk jaga te jabo, sabo. Tai sob leaders khan logot, sob villagers khan logot mili kene thaka, sob te attend kore thaka parai tai sob para morom kore. Eneka kuri kene ami khan ke aji lok ami yate jiman ahishe, tai laga first 2006, sorry, 2000 te aha tu hole dui tinta ase. Tai khan bi ahibole mon thakishe, kintu pioneer khan tu ekta tu operation kuri kene ase, mula lekin sob para jani kene ase, aru Chaima Pulu, tai ahibole bishi khushi asile, tai ahibole pora nai, etu karne ami khan ahishe, aru tai 25, 20 years, 25 years ami khan logot thaki kene aji apni khan majote ani di ase. Ami tu dukh ase de. Hoile bi khushi tu kele ase kole, tai iman mosto kuri kene, healthy kuri kene, tai khan laga bacha iman huru huru asile, te sob barabar hoi jaise. Aru sob tai ekdum healthy hoi kene apni khan hat te rakhi di ase. Etu bishi khushi ase. Aru tai not only a missionary, tai ami khan nimite to baba nisina ase. Baba nisina thakse. Ami khan nimite ekta guide, ek light bearer, eneka thakise de. Hoile bi physically ami khan logot tu nathakibo. Hoile bi tai laga kam, tai laga advice, suggestion, sob tu ami khan mon te thakibo, Idu Mishmi mon te thakibo, mondoli te thakibo, etu sob ase. Etu karne ami Idu Mishmi phale para ami khan eku tu dibo napare, hoile bi pratna te hodai yad kuri thakibo, tai family karne, aru tai next step tu ki hobo, etu nimite ami khan bi pratna te yad kuri thakibo de, koi kene etu yad rakhi di ase. Thank you. Tangshi aruba ama, September mezüng nü 1996, iba sabang nung, iba ya masasa town fellowship nung liasü, iba nung, Tsüngrem tenüng nung missionary ka ama inyaktsü, iba arogoi maongka agüja, tenzüka aruba, tanü küm 29 ser ita 4 tashi, kecha timtem makaidang, jangratema, tenzüka arogo, nüburtem ya, aser arogo purtem ya, kenedanga ala shia tia nung metoktsüidang, jangratema tenzüka arogo. Itemba jakji, tanü ashitsüba ya masü saka tongtarba nung takokba tashi tongtarba teba arogo, aser taoba tak last tashi nungji aji December issue tashi nungji tongtarba nung atokra litsü ta amangar, anungji itemba jakji linüka arogo. Tanü yabo joko, nenok ajak dang, tenzüker, tonglak tenzüker, takotetemi anir, yangi koi naka zükreba mendeba lir, nenok ajak dang kanga dang pelar, aser nenok tamang sarasadem to, ya ta shia kodi ta, Tsüngremi asenok sarasadema to amajok mesüdaktsü kodi ta, nenok ajak dang pelaba dang külemi asenok ajak külemi longjemer Tsüngrem dang pelar ta shitsüba, iba oji dang ka asenok nem shioka yutsür, taoba inaka arudang talisa, Idu Mishmi field nung Arunachal nung, küm 25 ser ita 7 tashi lia arudang, Tsüngremer tesüngmangtsüma nung dang lenani arogo, aser arogo 15, fellowship 13, fellowship asem, aser yimtsüng 19 tashi nung, nütsüng nübur renloka arogo, kar asenok den Lia aliba tanga denomination aoba lir item mazünger, saka item ajakji lir, aser ta tembangbuba 2025 December 11 nung, ano arogo ka tentata yutsüogo, kanga dang kenü, aji kanga dang Tsüngrem tenüng asanger, aser taoba deobar nü, arasentsür tulu ka kinungtsü, shiranger, kechi agi shiranger memetet, sarasademer, parnok doctor temia, joko kidang indang bener wangsa kidang bener arua aliba mapang ka nung, sarasademi aja, sarasademi oa, aneper külen, taoba deobar nü tuang, aji atsüsana toktsür arogo. Tsüngremi yamaji, asen wadang nungji, tesüngmangtsü nükogo, ni taoba mapang nunga kümo share ama bilemer, ni aibilener ka mesüra bangla, item shimi kinji, Tsüngremi shimteba kin ka, aser Tsüngremi sakloba kin ka, iba kin den asenoki pa mapa inaka asünungji. Jangja tema dang nükogo, aser ano tarutsü nunga yamaji, shiba aser asenok arogoibo, iba mangdangji, iba mesamai inüktsü iba temangji lir. Ozü kibong wagi, Billion Gabriel nung asüyonga, aser item shimi field Arunachal nung asüyonga, ozü kibong, aser kü tamang tangatetbaji, kechi ta süra mala, taba arogo saka tsükong trok sanger, representative ka noktaker ta asüba, iba tamang nükla nungji inaka arogo. Saka arogo purtemi, makitettsü, hau ta mesüktettsüsa, oda meimchir ta shima ta kisünga li nungji kar danga lira mala, tanü iba mapang tashi nung ya, nenoki ozü kibong aser taküm nung, kü taküm nung, tatoka kajang ni ta asüba, ibaji saka, inaka aruba mapangjibo, oda, Aor nükla, tsükong trok sanger representative ka ama, iba nükla nungji, Tsüngrem dang sarasadema aruba, tanü tashi iba tashiji inükteta arogo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, aser nenok ajak dang tatem nung kanga dang pelaba den külemi, tashi maitba kar danga lira mala, nenoki imli bilema Tsüngrem tenüng nung tatoka agütsüdaktsüner ta asübaji, kanga dang mepishia, mantsüdaktsü tatem nung ajak dang Khrista temeim salem, Tsüngremi Dimapur Ao arogo, missionary arogo ka asütsü nangzükbaji, ano maneni takok ngua inükteta aotsü, Tsüngrem tsüngdang takisüktsü sa inüktettsü ngua jang ta sarasademtsür, kanga dang pelar. Akok ka asünungbo deobar ka lakteta agila, saka mapang agi yang asünung, aser combine ka nung agi nung junger ta asüba agi, ano taruba itajibo talangka ta tsü asüba agi tanü agiogo. Etu Misimi pora kiman jon ahise, apuni khan testimony bishi bhal ase, aro ekelog mili kena Dimapur Ao arogo aro etu Misimi mission toh ekelog jabo koina, tui khan toh bishi khushi pua janai di ase. Asen missionary ba, oa toktsü, ri toktsü ta asübaji onok ya kuli nguogo. Aji temelabo masü aji bendang lima ka nung. Saka amang agi sangwa küma jena aruba lirgo. Saka lepa ogo bai ta inyaktetogo. Arogoi kanga pelara ta asüba aji arogoi kechi sempet agütsütsü. Ne tenzükba alang arogoi kechi sempet agütsütsü. Saka Tsüngrem tajungsang Tsüngremi ner kibong chirnur semchi semnur ajak moajang ta asüba arogo sarasadem. Arogo bilemtettsü atema arogoi survey kar nem jalir, aser arogo nungi shilem tenyaktsü kechi lir, ibaji office nung temangogo, anungji asen missionary nem Dimapur Ao Baptist Arogoi kanga pelara ta asüba tamaitsü survey ka atsür. Thank you. Melentepa tenzüker asünung, tanü idaki asen lenir ka ani süngzüka angur, saka arogo ya ano lanur tajung moatsür asünung, asen arogo nung accountant ka atema bushia liasü, Tsüngremi tajungtiba moatsüogo, Jabaso Süngjemyanger, pa yagi ken arutsü. Jabaso Süngjemyanger, pa Wamaken nunger, tapachir aser Tsüngrem tenzüker kibong ka nungi indaba Jabaso Süngjemyanger. Tanü nungi asen arogo nung aji accountant ka ama inyaktsü. Pa asenok ajaki pela agizükdi. Anungji lanur ka aita tenzükdang, aji temoatsü tulu asütsü. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademer, tenü atema. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, ne arogo tenyaba wadang inyaktsü, nai mapang tetemsü nung, ne tenzüker taküm aser kibongtem, Kibuba nai shimteter. Ne mapang ka nung Reverend Kiyimti Wati, Jamir aser par kibong, tenyaba wadang nung tenzüktsü nai shimtet. Nai chatepa ama küm 30 tashi, missionary ka ama alima tesem balala nung tenzüka arogo, tia jenjang balala ajanga arua kasa, Tsüngremer taochi nung lenania, takokba nung anema lia, wadang ajak takokba nung renema yur ani süngzüktsü mapang ka benaru nung Kibuba ne tenüng asanger, yamaji na tenzükba wadang nung anenaka, masü tashi tenzüktsü nangzükba ne tenzüker taküm kibong maneni moajang ta sarasademer. Ne arogo tenzüktsü asoshi daki jabaso süngjim yanger shiba accountant ka ama tenzüktsü tanü nungi tenzüker. Kibuba tanü koda anema lia taküm tajung nung tenzüker, yamaji ne arogo tajungtiba nung tenzüktettsü Kibuba jabaso taküma moajang. Ne arogo nem tenzüker mapang tetemsü nung tajungtiba nung moatsü nung item tenzükertem asoshi maneni temoatsü taochi meshia sarasademer. Oba nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen. Yasüng asen adianu Chümoukedima arogo nung koba lendong atalokogo asenok ajaki meteta lir. Adianutsür pungu tashi, iba alima nungi pilago parnok iruba nisung pungu tashi lir. Iba atema asenok Dimapur area nung aliba arogoburtemi sarasadem ka agitsü ta aser lokti sarasadem ka aginer. Tanü funeral ka baji nung lir, asen arogo tenüng nunga oa agi sanüker ana aser deacon ka ta oa tentsü. Iba denji asen arogo nung tanü ya tsürabur ana iba lima nungi pila lir. Tsürabur Chongbong Chizüng küm 95, Mopungchuki nunger, Liren Fellowship nung lir. Tsürabur Meren Temjen küm 92, Khensa nunger, Duncan Fellowship nung lir, ana purong atemaji funeral anabaji nung lir. Tanü ya Dimapur area nung Aor funeral tera agitsü, arogo balalatem ajak nungji. Ashiba ama, talisa yasüng koba lendong ka jurugo, asenok ajaki meimlaba ka. Anungji aser kibongtem atema, aser Chümoukedima Ao arogo sanüker anir tenzükertem nütsüng nüburtem ajak mangyimba tia nung lir. Iba ama timtem mapang nung Tsüngremer taochi agüjang ta arogoburtem ajaki shilem agia külemi sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, na dang ozü temoatsür, ozü tiarir, ozü tekümzüker temoatsür. Kibuba Tsüngrem, tasüba khuret dak alaka, onok asoshi khuret tuluba kecha mali ka ni. Adianutemi onok toktsür aodang, mulung züreper, temulung shiranger. Talisa Kibuba yasüng, koba timtem lendong ajanga, Chümoukedima nung adianutsür parnok pungu tashi iba lima nungi pilaogo. Parnoki toktsü aoba kinunger adianutem. Aser yamaji Chümoukedima nung aliba sanüker anir, Kibuba tenzükertem, nütsüng nübur ajak mangyimba tia nung lir. Tsüngremer tesüneptsüba tanelai parnok ajak nem ani süzüka agüjang. Kibuba Tsüngrem ne temoatsü nung item khuretem ajak kodatsü na yariang. Tsürabur ana tashi Kibuba Tsüngrem iba lima nungi tulaogo. Parnoki toktsü aoba, chirnur semchi semnur ajak nem Kibuba Tsüngremi tesüneptsüba tanela agüjang. Na dang ozü Tsüngrem, ozü tekümzüker. Kibuba Tsüngrem yamaji khuret tulu arudang, na ozü tejunokdak. Ne o nung nangzükba ama, tasü aküm ayongküm ajanga ajajaka onoki kecha lendong metsübutsü. Kechiaser ne ajok aser mechi agi süneptsür ta nangzükba ama, mangyimer kibongtem, Kibuba Yisu adianutem ajak nem tesüneptsüba agüjang. Amangba purtem ajak alima tesem balala nung iba osang ashirtem ajak mulungzürba lir. Kibuba, iba ya onok ajak asoshi na tejembiba olaka tanela temoatsü anguba südakjang. Toktsür aoba kinungertem atianutem mangyimba tia nung lir, Kibubai tesüneptsüba agüjang. Kibuba Tsüngremi taochi agüjang, ni ta Yisu tenüng nung sarasademer. Oba nai kodem longer yamaji dang sang. Amen. Maneni asenoki teti inyaka aruba ama, tanü party atema aser lanurtem exam agütsütsü atema sarasadema agütsütsü sanüker yimta tsüngdang asüngdanger. Iba ita nung party shinoksa lir, yimli bilemdang, na kechi nung mena lir nokdaktsü asoshi ni mepishir. FIFA ready prayer party thaka kan. FIFA ready nung party alirtem. Thank you. Nenok ajemalu nokdak alidang ni laishiba azüngtsü, aser Tsüngrem nem tenüngsang aja tiarimshia sarasadem asütsü. Tanela Temeshi ain nung teimla agi asüngtsü asoshi, teimla Tsüngremi tamangba nung tepela aser tesünep ajak agi nenok süngdakjang. Yamaji nisungtemi nenok mapa tajung ngua, kotak nung aliba nenok Tebu sentsüwangshidaktsütsü asoshi, parnok madang nenok tesangwaji jungkai adokdakjang. Rom tapu 15 tokong 13, Mati 5:16. Tsüngrem o jagi moajang. Arishi meshia, temoatsü meshia, tenüngsang ja ni nenok ajemalu nokdak alidang sarasademdi. Hallelujah, temeshiba taküm Tsüngrem. Ne chirtem ajemalua, yangi Kibuba ne tenüng nung, iba ita, nai alimai yokba tenüng amer, taküm ali rongnung züngokdaktsür, ne sentong atalokdaktsütsü iba lima nung toktsüba, iba kuli tejangja bener parnok yangi Kibuba ajemalua arua lir. Aser ano, Kibuba Tsüngrem, media balala nung temoatsü ngudaki, nai yimli bilemadang, yangi ne chirtem taküm shia madak, na sa kibur kümang. Nai parnok alangzükba talidang jangja shidakjang. O Tsüngrem, item na chirtem ya ne meyong lir. Alima meyong masü na meyong. Nai tebu akümer aser parnok asoshi Tsüngrem ne sentong tulu yuja lir. Anungji Kibuba Tsüngrem, parnok ibaji ngutettsüsa, aser aji yimdangi arua agi, arishi kobinaka toktsüdir toktsaka parnok taküm iba lima nung tasu shizüka amung temali yonga aotsü, nai Kibuba, February ta nung, shirnoksa, alimai nai yok, parnok taküm asoshi, taochi tiari meshia, arishi jazükja, item na chirtem ya, ne sentong nung dang parnok taküm lidakjang ni ta, Nazareth nunger Yisu tenüng nung, temoatsü, taochi tiari jazük dang sarasademtsür. Oba Tsüngrem item ajak nung, nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Thank you. Amen. Zema bishir. Maneni dang asenok Dimapur Ao Baptist Arogoi kümshia exam agütsür atema sarasadem ka agütsür. Anungji lanurtem jala jabasotem semchi semurtem koi naka arua lir, nenok ajak pei pei menten nung, yangi balcony nung asüng, yangi asünga nenok nokdaktsü asoshi ni kanga mepishir. Lanurtem, exam agütsürtem, shirnoksa arua lir. Class 10, 11, 12, odang exam agütsürtem shirnoksa arua lir. Nokdang, meratai dang nokdang nenok ajak, thank you, thank you. Ano kar liasü. Nenok nokdaka lidang, aji arogoi all the best ta shia pen ka agütsütsü, aser penji ama lidang sarasadem ka ser amentsü ta sütsü. Anungji, tang aji lenirtemi penji agütsü yong arutsü. benji amer dang nokdaka dang nenok sarasadema kirangan amentsü. Ajak nem ata kajani mapang oyonga ya kanga tongtibang mapang inyaker asenok. Ajak ata ona, kar mataba liasü. Ajak ata ona. Ajak atar süde. Aji na magizülar bang ano tao dang ona mishitsü. Nenok yangi Koina ka arogo kanga pelar, ano aji TV nung, media nunga aji iba exam agütsütsü asoshi karbo aji koda masü ajanga maruteti TV nung reprangdagi parnok atema bilemtettsü. Asenok chirnur semchi semnur kümshia exam agütsür, takok ma nung dang agütsüdagi, yaküma nisung kar exam tagütsüdak nung tsürabur alima nungi pila oa adokba mesüra bang, aji timtema talokba ajurugo. Iba la kecha talidaktsü ta asenok jagi asen chirnur semchi semnur atema sarasademtsü saka aji masüdang parnok nokdaka lidang ni laishiba ka züngdi. Ne mapa Kibuba nem nunglokjang, süra bang ne ternemba ataloktsü. Aser shibai Kibuba dak tamang akar, shiba tamangbaji Kibuba lir, pa temoatsü. Anungji Tsüngremer mapang tetem sünung nenok oludaktsütsü asoshi, nenok sasa pa tashi taitba teka kübok ajemalua kümang. Tsüngrem o temjagi asenok ajak moajang. Tang yabo asenok ajaki asen chirnur semchi semnur atema yangi aika dang aru lir ano aika dang maru aji. Anungji parnok ajak atema Tsüngrem dang tekümzük meshia, parnok azüngba ya kena noko arogo aser alima lenir asütsüba parnok azünger asünung Tsüngremi moajang ni ta asenok ajaki shilem agiadang chirnur atema asenok ikülemi sarasadema südi. Hallelujah. Praise the Lord. O Tsüngrem, ne tashi ain, ne tesüngmangtsü jungkaya tokba mapang, ozü tapa Dimapur Ao Baptist Arogo chirtem, ne meyong ane, na meyong. O Tsüngrem, na item chirnur, ne sentong nung yanglu, item chirnur, nai ketdang aser, item chirnur madak na kibur lir. O ba, parnok taküm exam mapang nung shirang shikoba koda masüba kecha talidaktsü. Ano Kibuba Tsüngrem, parnok ajemalua item exam nem agütsüdang, terata, timtem, tsüraburi anir, kibong nung koda masüba kecha talidaktsü ma ta, Yisu dang sarasademer. O hallelujah! Kümshia exam tem agir, aser Kibuba Tsüngrem parnok yamaji küm ka nungi küm ka la parnoka education bujiba lenmang nung alidang, ne temoatsür Tsüngremi, anen kishiba lapoker parnok nem nai shisatsü agüjang, anema aliba taküm moajang. Exam matem tashi Kibuba, ne chirtem madak na kibur sang. Lesson züngtettsüsa, tekolak shisatsü den temangshi nung anema dang tokjang. Tanela temeshi tatemba nung, iba 2026 ya exam tem jungjunga agütsüba mapang ka asütsüsa, arogoi moaja he, tashi jazükja, ne jala jabasotem, ne kübok nung bendanga mokja, Nazareth nunger Yisu tenüng nung, Tebu Tsüngrem dang, mepishia dang sarasademtsür. Oba Tsüngrem item ajak nung, nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Amen. Tsü mepishir, thank you. O Kibuba nem tenüngsang agüjang, kechiyong pa tajung lir, kechiyong pa yimli bilem teti tatemaka alir. Kibuba tenüng nung shiba arur, pa temoatsüba sangma. Kechiyong Kibuba yangluba anogoji pai lir, asenok pelateptsü aser iba nung pela alitsü. Tsüngrem oi tekülemertem ajak moajangma. Tetidang aküm agüja aliba, tematiba Tsüngremi, mejeta shimteba sanüker tajungtem, arogo nung tongti tenüngiter, tenzüker tenzüklatem, aser tanü iba sentong tulu nung tongti o jembir, aser Khrista nung temeimba amangba pur tajungtem. Tamasa nenok ajak den Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Tanü iba sentong tulu nung atentsü asoshi, amangba pur kuinaka, ana aser tala nungi, temerükteba mulungjang bener, ajemalua pa külemtsü asoshi, kuinaka iba temeshi siki aitogo, nenok ajak Khrista aser arogo tenüng nung pelashishia agizüker. Ainlen jajartem, kar tanga iba sentong nung atentsü asoshi arua mena lira bangla, asenok ajak külemi longjemer, tematiba Tsüngrem külemtsü asoshi, Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga, nenok pelashishia agizükba metetdaktsür. Aser ano talisang, leni maortem, tantsür tangpurtem, tema nung tashi mait bener pei kidang, pei yipte nung, media ajanga tanü iba tekülem nung atener kuinaka lir, nenoka ajak tapa tenüng nung pelashishia agizüker, aser iba tekülem ajanga nenok temoatsüba südakjangma ta ozü sarasadem. Tongtibangsa, specially aji mission field itu Misimi pra kiman jon ahi kena ase, itu worship te apuni khan attend kura tu ami khan sob karne blessing dangor ase, aro Dimapur Ao Baptist Arogo laga naam pra itu worship te apuni khan warmly welcome kuri ase koi kena itu janai di ase. Tanü iba sentong tulu, tebur junga yanglua bener arua asenok ket nunga malir, anungji mapang indokani mazünger, saka asenoki sentongi akineba ama, kaken kaken ta akiaodang, asenok tekülemertem ajak Tanela Temeshi alua, asenok ajak temoatsü tulu ngur aotsü asoshi, ajaki temulungjang nung sarasadema menti ta asüba ayongzüker. Asenoki iba tekülem tenzüka aotsü asoshi, agüja aliba ken number 17-ji asenoki atentsü, anungji asenoki ken number 17 lapokti. Kurang aika semjang, choir ya nir asenok ajak külemi notaker tenti. Takamentsü. Tanü iba sentong nung Tsüngremer temoatsüba leniba jazükang, sentong nung agüja aliba ama, Dr. Imchatu shidang, iba sabangi arua, sarasademtsü asoshi tang mapang lapoktsür. Tanü sentong nung temoatsü meshia, asenok ajak tenüng nung ni sarasademer. Temeshi, temeshi tianglur taküm Tsüngrem. Tanü iba tebur tajung anogo ka, temeshi amung nü, Kibuba taküm Tsüngrem, Dimapur Ao Baptist Arogo nung, tenzükertem, ministry balala nung tejen tasen melentepa, sentong tajung moatsü nung Kibuba onoki tamasa, ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, atianutem, shirnoksa idaki amangba purtem, sarasadema ataba ama idaki tentettsüsa, onok nem nai arishi taküm moatsüogo, anema aliba moatsüogo, Dimapur lima tensa tajung nung, kecha itemtem makaiba sentong agitettsüsa, Kibuba moatsüogo, item maongka asoshi tamasa onoki, maneni ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Küm ka süa aogo, iba ama sentong onoki ka liasü. Aser iba anogo nungi, tarutsü nung Tsüngremi maneni moajang ta, nütsüng nüburtemi, arogoburtemi sarasadema aruba, asangsang nung tanü idaki iba sentong tulu agitettsüsa Kibubai moatsüba. Iba ya onok asoshi tepela aser koda jangratemtsü ta Kibuba nem tenüngsang ta maneni agütsür. Kodaker taküm Tsüngrem, külemi abusortem, amapurtem karibo, iba anogo yongyasü ta ka metongteti, iba kümli wadang toktsür oa tokogo, parnok onok den meli küma tokogo, Kibuba onoki parnok bilemteter, par mapa tajungtem tanü onoki iba sentong agidang bilemteter, parnoki yutsüba kibong atianutem nem Kibubai anisüngzük agüjang, tepela tesünem agüjang ta onoki sarasademtsür. Kodaker taküm Tsüngrem, ano atianutem aika ashiko, sarasadema yongyasata menungrasata iba sentong nung atentsü ataba, kodama-sü timtem shirang ipten nung lendong agi tonger, mesüra timtem balala agi Kibuba barutettsüsa alitsü akok. O temeshi kodaker Tsüngrem, onoki parnok dangi oa meritettsü. Saka Tsüngremer teka talang süngdoka, nai parnok nem taneptsü agüjang, Kibubai anisüngzük agüjang, tesünep agüjang ta onoki iba sabang nungi parnok asoshi sarasademtsür. Temeshi tianglur taküm Tsüngrem, tanü idaki tenlaki nung sünga mena alirtem, onok ajak nem Kibubai tangatetba agüjang, idaki tenzükertem, tenüng ka tasa Kibuba meliakasa, nai idaki Kibuba member tajung ka ta asüdang Dimapur Ao Baptist Arogo nung, nia tenzüker tajung ka, aser missionary tajung ka ta onok temulungjang nung nai apokjang, iba tangatetba nung onoki iba arogo anir arutsü, tanü idaki mena alirtem ajak nem Kibubai shisatsü agüjang ta sarasademer. Temeshi kodaker Tsüngrem, kibong ka nung, nisung kati dang arogo tenzükatsütsü akok, saka Kibuba, kibong ajunga idang tenzüka madang yaritepa arogo, kinungburi tenzükdang kinungtsüi Kibuba timtem agiogo, aser yamaji kinungtsüi tenzükdang kinungbur teyari agiogo, jala jabasoi tenzükdang, tsürabur tamang sarasadem tena külemi teka amteper amalitepa yaritepa arogo, shirnoki sa tenzükba mapang nung kibongtemi yaritepogo nai parnok ajak nem, kibongtem nem nai temoatsü agüjang ta sarasademer. Temeshi kodaker taküm Tsüngrem, tanü idaki onok süngjim süngjimba mener külen, Tsüngrem o angadang, nai onok ajak temulungjang keshi lapokdakjang, onoki ne dang sarasadema ernemer aruba sentongtem, tang nungi tenzüker, ka sülen ka ta akiyonga aodang, Kibuba Tsüngremi onok temulungjang keshi lapoker külen, item ajakji kasasa temoatsü angutsü, nai yariang ma ta onoki mepishir. Kibuba Tsüngrem, sentong lenir anir külen, o jembir, kendener, aser o jembir den ano tepela o jembirtem shirnoksa lir, parnok ajak nai ajunga ta amshiang, par sempet tajung ya ayongzükdang onok ajak temoatsü angutsü, nai onok Kibuba yariang ma ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, tang nungi tenzüker külen iba sentong akiyonga aodang, kodaker kishiba lapoka tenyartem arua agi onok aoa banga nüker külen temoatsü tulu agüjang ni ta Tsüngrem nungi dang taoji teyari meshia, iba sentong tajung Kibuba nem dang bendang agüja taoji meshia sarasademer. Kibuba item ajak nung nai koda mulunger ajiu ta Kibuba nai mulungba madangsang. Amen. Sentong number 3 jagi aruti, Tanüner nungi tepela o, Mr. S. Mar Lemtur, tang iba shilem agitsü asoshi mapang agütsür. Temeim sentong lenir, akümtsübo aliba san nüker anir, toklang tenzükertem, Board of Deacon, amangba pur ajak dangi, Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung, Yisu Khrista temeim salem tulu bener arur. Arogo inyakyim nung aliba ama, tejen tasen melentepa sentep sentong nung, tepela oka ashitsü maongka angu nung Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Tanünertemji kar kümti kar küm pungu ta tenzükogo, parnok mapa tajung oa arogoi nenok ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Arogoi nungloktsüba ama tenzükertem, minister balala nung alirtem ajaki, pei taküm, mapang, rongsen, sempet, tangatetba shisatsü tajungtiba agi arogo tenzükogo ta amanger, aser tenzüka arudang, tashi mait tamakok madoksa meperi kar dang inyaka lir bang, asenok ajaki Tsüngrem dang taochi meshia sarasademdi. Aji oda ano tasen aitsüburtem koika Tsüngrem tsüngdang sarasadema minister balala nung tenzüktsü aitsübur lir, nenoka kibong aser taküm ajak Tsüngremi moajang ta, Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung pelaba shisemer. Tanünertem, koika Tsüngrem tenüng nung minister balala nung tenzüka arogo, Tsüngremi pa tenzükertem kodanga ala shia timtema senzüka medoktsür ta temeshi o nung shia aliba ama, koika ani belem jenti agia, mapang anogo indoka, tsüngsangba jungdang ajungdang ajak nung Tsüngrem tenzükba wadang nung tajungtiba nung tenzüka arogo, Tsüngrem o temeshi ajanga pa tenzüker kodanga ala shia medoktsür ta asüba temoatsü nung, Tsüngremi asenok ajak moajang ta arogo tenüng nung temoatsü meshitsür, yamaji Tsüngremi asenok ajak moajangma. Kanga dang pelar. Tenyar mapa 2035, Tsüngrem o yamai ashir, takizükba, takizüktangbo, takatsüba tali temoatsüba. Tang asenoki iba mapa nung, ter shilem aser temeranger tenla bentemba ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsüdi, aser iba mapa ajayangtsü, asen sanüker Imnatushi Lengkemer nem bendang agütsür. Tenla kar yamai metetdaktsür, kari tasen aliba tepela tenla, Mr. and Mrs. N. Temjen Jamir, Yensem Fellowship, 5000. Jabaso Mr. Washimong Imsong asoba tenüng nung, tepela tenla 1000. Jala Mensem küm ka ajungba tenüngsang tenla, rupees 2000 from Mr. and Mrs. Moalong Imchen Tangkan. From Mr. and Mrs. Along Longchar, kibong tasen akümba tenla rupees 20,000. Tsüngremi tetenlar taküm aser kibong maneni moajang. Asenok ajaki shilem agia külemi noktaker Tsüngrem sangang pai moatsür tendi. Tsüngrem sangang pai moatsür, nisung ajak iba sangang, kotakeri yaba sangang. Asen prongla tenüng sangang. Amen. Tulu ajak mendi. Asen Kibuba Tsüngrem dang tenladang, maneni asenok taküm jang tenla, tenla kena bidi. Shiba dak amanger ni metet, ken sangdangba 404, hymn number 404. Khristai ni alangzük, ni metentsü aka. Shiba dak amanger ni metet, aser kü onok tali arur. Asenoki sentong number 5 jagi aruti. Arogo nungi tepela o Mr. Lima Temsü Changkiri dang arua iba shilem agitsü mapang lapoktsür. Khrista nung temeim menden pula, Tsüngrem o jembir, aser yangi amangba pur arakupur ajak dang tamasa Yisu temeim salem lemsateper. Tanü iba anener tejen tasen melentepa sentong nung, arogo tenüng nung tepela o ka ashitsü Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Asenok arogo nung General Ministry ka, Ministry balala pungu aser Short Term Ministry asem tashi. Iba nungji toklanga tenzüker den yaritepa tenzükba asenok taküm 2025-2026 nung 1088 liasü. Tenzüker 1001 aser 18 liasü. Küm tepeyong nung tenzüker rongnung tasüba ka ajura liasü. Tenzüker kibong den arogo sarasadem maneni dang lir ta ashir. Inyaka arur kümzüki atong nung asenok taküm 2026 nung tenzüker ministry balala ajak nungi tenzüker 132, 132 tanü anener. Küm pungu, küm ti, küm asem balala tenzüka arur. Tsüngremi moatsüba sempet, nübu, shisatsü aser mapang peria kecha arogo tenzüka aruba asoshi, arogoburi, arogoi nenok dang kanga pelar ni ta ashir ni. Tsüngrem, asenok Tsüngremi nenok maneni dang moajang aser kibong nung ano pa lenisüba maneni dang liang ni ta arogobur sarasadem. Kanga dang azüng meyaker, tashi temeteter, sempet takar aika anendang, kechi koma ano inyaka aotsü ta asübaja bilemer saka ano melentsüsa ano yangi asenok arogobur nem tenzüker tasen 174, 174 ano tanü tasen moatsü lir. Kanga dang aritepa aliba mapang ka alima yamaji aor saka ano pei mapa ki toktsür iba arogo tenzükba wadangi mulung süa shirnokisa pela shishi agizükogo nenok dang kanga dang arogoi pelar. Nenok sempet shisatsü aser nenok mapang arogoi kanga dang pela agizüker. Mapangbaji kanga dang tongtibanga ta arogoi bilemer. Tenzükba wadang ya asenok ajaki meteta aliba ama, alima yimtenemli mesüra tanga lokti den tera balaka lir. Tsüngrem tenzükba wadang asenok ajaki ano ajemalua asenoki tenzükbaji Tsüngremi mulungba asü masü ta ibaji anogoshi asenoki sarasadema ano asenok iba tenzükba wadang ya agizükdi ni ta arogo temepishiba lir. Ashi ama 144 tashi tenzüker fellowship ter nung bushitsüsa inyaka arubaji nominating, general nominating ka liasü, aser iba denji ano fellowship ter nung indi nungi nübu anana, pastor aser deacon den yaritepa ano nübu anana shimer kangasa mazüngi December, January itaji iba maparenjang inyaka arogo ni nenok nominating board ama ano tanga arogoi kangasa pelaba metetdaktsür. Arogo sarasadem ya dang, tenzüka arur ajak asoshi ano maneni arishi anema moajang ta mepishir, sarasademer, ano karbo shibai metet tarutsü nunga ano nenok nübuji arogoi akinetsü. Iba mapang nungji ano mulungsoang agütsüdaktsüner ta mepishir, aser nenok arogo indang akümdong maneni dang asütsü nenok teyari sarasadem maneni nüngdaktsü. Tsüngrem tulusangi süti akirtem, tasen aitertem, arogo sanger ajak moajang ni ta arogo sarasadem kanga dang pelar. Tenüngsang ken, temeshi ken, aser tanela ken tajung, ola toka temulung ajak agi Kibuba dang tenang. Tang asenoki asen choir ajanga ken tajung ka atemba angashitsü, temeja ken atentsü, asen choir nem mapang lapoktsür. Tsüngrem mulungba nung jajatsü pa nem bendang agüjang ta asüba ken tajung kanga dang pela shisa agizüker Tsüngremi maneni asen choirtem tali moajangma. Asenoki sentong number 7 jagi aruti, tenzüker melentepba mapang Reverend Wati Kichiu tang mapang agütsür. Arogo tenüng nung, Deacon Nana tashi agi, tanener aser arogo tenüng nung pelaba ajak rajema shiogo. Ashiba amaji arogo nung tenzüker aikati mapang balala nung melentepa tenzüka arudagi. Koba list adoka lir, iba nung ya ano temelenshitsü kar lir, aji taruba tiubar na BB Fellowship nung tejangja ibaji metetdaktsütsü. Aser arogoi tanener ajak nem certificate kaka renemja lir, ibaji BB Fellowship nung dang yamaji ibaji agütsütsü. Asenok ajak tenüng nung ni tanenertem atema laishiba ka azünger. April tapu 6 tukong 10 nung, kechiyong nenoki temeshipur yariogo, aser tanga yaridagi, aser aji agi Tsüngrem tenüng asoshi nenoki koba temeim sayu, nenok mapa amatsüsa Tsüngremji ochi mashi masü. Tsüngremer tenangzükba tenzükertem koi nakati, küm balala meranga tenzükogo, Tsüngremi nenok ajak moajang, nenok tenzükba alang arogoi kecha magütsüteter sempet saka Tsüngremi moajang ta asübaji arogopurtem ajak sarasadem aser ashiba ama arogoi certificate kaka renemja lir, aser ibaji BB Fellowship nung taruba tiubar naji agütsütsü. Idaki tenzüker anena lirtem koi naka lir, asen arogo nung tang deacon parnok tuku tashi anenogo parnoki anir, telok dang ken nokdaka sayutsü mepishir, anungji mezüngbuba nung deacon parnok tuku tashi süti agir parnok ken nokdaktsü mepishir. Aser ministry balala nung ashiba ama 132 tashi ani süngzük angur, nenoka kong mena lir ibaji nokdaktsü mepishir. Tenzüker süti agirtem. Arogopuri ashiba ama nenok ajak dang pelara, Tsüngremi nenok moajang. Ano tarutsü nung Tsüngremi mulungba dang süra, arogo tenzüktsü mulunga lidaktsüner ni ta asüba temepishiba ka, aser ano tarutsü nung nenok taküm aser kibongtemji arogo longzük asütsü, Tsüngremi taküm arishi anogo moajang ta, arogopurtem ajak dang nenok moatsür, telok ajaki parnok dang pelar ta asüba taküm amentsü Tsüngremi moajang. Tasen aitsübur idaki 174 ta lir, ano idaki mezülusembatem kar lir, aji ashiba ama BB Fellowship nung aji ibaji jangjateptsü. Ni laishiba ka azünger tasen aitsübur tenüng nung, aser tesüneptsüba Tsüngremi pei sasa nenok ajunga meshitetjang, aser asen Kibuba Yisu Khrista tanaben arudang nenok tanela taküm aser temang tai maketi ajunga kümzüka yujang. Shibai nenok aja pa temulung lemtepa lir aser pai aji inyaktsü. Arogoi shi masü Tsüngrem o jagi ashiba ama, shibai aja pa temulung lemtepa. Tsüngremi kija kibong shia ajioka jatepba tenzükertem lir. Idaki deacon parnok 14 agi anir tasen aitsü lir, nenok tenzükba ajanga arogo tali tashi ta Tsüngremer sentsüwangshi angutsü. Anungji tenzüker tasen deacon 14 ken nokdaktsü mepishir nenok kong mena lir. Deacon tasen aitba purtem 14 tashi lir. Iba denji ministry balala nung 74 dang nungi aji talila lir, nenok ayimli bilema ken pei menden nung inokdaktsü mepishir. Nübu tajung aika, Tsüngremi moatsü nung na tenüng asanger, Tsüngrem tenüng asanger, aser külemi longjemer arogo tenzükba mapang nung, Tsüngremer sentong ka nung mapang atakteta lir. Aser ibaji, tang mapangbaji, nenokji Tsüngremi temsa lir, Tsüngremer wadang asoshi, Tsüngremi achiokba takümtem, Tsüngremi moatsüogo, Tsüngrem tenüng asanger, lokti ajaki külemi sarasadem ka kiner. Adianu koinaka ani süngzük angur nenoki iba arogo moaja sarasademtsü. Tenzükertem tasen koinaka lir, tanü nungi tashi tasen ka nung, Tsüngremer tanela tashi ta tenzüktettsü, taochi meshitsü, tetenzük ta koinaka lir, külemi ano longjemer tenzüktsü, amangba purtem ajaki asenok ajak tenüng nung, item yagi Tsüngremer arogo tenzüktsü shimtet nung, tenzükertem ajak moajang ta shia, telok ajaki külemi sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, ne tenüng asanger, ne temoatsü, ne tesümangtsü mapatem, ne sayadiatem, meimchir shisatsü agi, rajemtsü angatettsü makok, nai ne arogo, ain nung, Tanela Temeshi, Tsüngremer sentong nung tenzüka yutsü, ne arogo nung tenzüktsü asoshi, nai mapang tia tensa balala nung, nai tenzükertem moatsür, Kibuba Tsüngrem, ne tenüng asanger ni, adianu koinakati, taküm mapang rongsen agi, tajungtiba nung, ne arogo tenzüka arogo, Kibuba Tsüngrem tanü, ani süngzüker amai, saka yamaji arogo asoshi, longzük tajung asoshi, asütsü, tiarir tajung asütsü, tarutsü nung ano anema lia, ne arogo tenzüktettsüsa, adianutem koinaka ani süngzük angur, nai parnok taküm kecha kibongtem moajang, maneni Kibuba Tsüngrem, nai jatepba angashia, ne tajaba ola angashia, adianu koinakati, Kibuba Tsüngrem ne arogo tenzüktsü, Kibuba Tsüngrem mulung süa, Kibuba Tsüngrem nangzükogo, Kibuba Tsüngremi parnok kecha kibongshia nai moajang, nangzükba ama yamaji mulung süa kizükba ama, Kibuba Tsüngremi moajang ni, maneni ne arogo tenzüktsü asoshi, tanü iba putu nung tenzüktsü asoshi, ne tenzükertem koinaka nai tenüng teta jatetogo. Oba, ne tenüng asangra, yamaji ne sentsüwangshi tongteta, Tsüngremer sentong angateta, Kibuba Tanela Temeshi ain nung, Kibuba ne arogo tenzüktettsü, nai ne tenzükertem ajak moajang. Ani süngzüka, Kibuba mapang tatsüka, Kibuba Tsüngrem adianutem koinaka ani süngzüker parnok kecha kibong taküm maneni moajang, Kibuba Tsüngrem tasen aiter taküm koinaka lir. Külemi ano longjemer tajungtiba nung tenzüktettsü, ne tenzükertem kecha kibongshia, Kibubai moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer. Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Amentsü Tsüngremi moajang. Joko tatemleni arur, tongtibangba sentong dang anünga lir, anungji asenok dangi Tsüngrem o bener arutsü, tanü tongti o jembir Reverend Lipok Pongen, NMM Director, pai asenok dangi Tsüngrem osang tulu bener arutsü, anungji asenok talangka amener asünungji, saksalema külemi ano taka atadang, pa nem Tsüngrem osang bener arutsü mapang agütsüdi. Tang asenok den tongti o jembir nem mapang agütsür. Hello, hello. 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 Hello, check. Hello. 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 Hello, hello. Hello. Tanü ya asenok ashiba ama, Dimapur London nung funeral ter lir. Asenok ajak asütsü. Ni atema ozü metemtsür tajung, jumong nung külemi onok intetba, school classmate asü, ano külemi tenzüka aruba ta, aji accident nungdo, jumong arogo nungdo yangdo asü. Tanep ano aji saka asenok iba ya renemdang ozü kiyonger metetba aliba ka asü. Asütsü na ya asenok ta do jangjar idang jano. Kobo corona agi tonger külen ketsü sür külen pa joko tasütsü. Zion nung munger külen joko tasütsüba dang kidang ya ni ato. Aser pa den ni azüter külemi dang mejanga Bible sa azüng. Aser Tsüngrem o pa dang sa shi. Asüng ama ya asütsü asüdang, tanüba ya ni pa dang, oba, nabo kodak ya aotsü sar number jido tia taka. Ken imagine südanga, na kodak ya aodang, Yisui na lingji arua agizüktsü akok. Imagine what it will be like. Yisui na agizükdang, na ajeptsüang, pelatsüang, chokdentsüang. Nai kechiyong asütsü, oba nai ken bilemdangjo, ta kobo dang shia liasü. Aser pa nüksang alu, na renema mangno, oba ni iba ken ya nenem tenloktsüdi. Aser na idangji na Tsüngrem ajurutba imagine sang, ta aser ni tanga tentsüba ken ya tenloktsü kobo nem. Tanüba ya ozü metemtsür dang masü, yamaji aika dang ogo. Ano tanü toklanga tenzükertem, aser o tenzüker koika anener, aser aitsü lir. Nenok ajak nem iba ya special dedicate aser asenok ajak tenzükba ya, asenok kenübo kodak atongtsü matongtsü. Nia koda tenzük, aser koda tenzüktsü. Nia amangba ya Tsüngrem ajurutsüsa amangtsü mapangtsü ta bilema imagine südaktsüner. Iba jagi projector nung kenjangji sayutsü, aser iba kenjangji nenoki apranga meditate südaktsüner. I can only imagine. Hello. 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 Ozü jala taoshila kanati sarasadema iba ya tenti. I can only imagine what it will be like when I walk by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine. Ooh, I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. I can only imagine when the day comes and find myself standing in the sun. I can only imagine when all I will do is forever, forever worship you. I can only imagine. Yeah, I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. Yeah, surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. I can only imagine. I can only, I can only, I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine when all I will do is forever, forever worship you. I can only imagine. Just imagine. Praise God. Iba maongka agütsüba asoshi kanga dang pelar. Occupy Till I Come ta asüba ya asen arogo omen. Ni maru tashi, Luke 19:13. Occupy till I come. Ni maru tashi kü arogoji ne ka liang, manage sa liang, sayua liang, ta Tsüngremi asenok nem nungloktsü. Christianity arur külen 1872 nung asenok joko Nagalima nung arogo merjang asem chika lir. Baptist arogo 1743 aser denomination tangatem lir. Mapa jenti asenoki akogo missionary 50 countries-i around 2000 plus cross-cultural missionary yoka lir. 10,000 missionary asenoki nangzüker küm tenemuba taruba küm ajungtsü. Asenok koda tenzüka arudar. Theological colleges, Dimapur Yeraki nung ya 53 dak timba lir, Nagaland nung 60 dak timba lir. And yet, asenok nominalism agi sengatoker. Tanü 3000 churches nungjagi, the biggest church today is Dimapur Ao Baptist Church in Nagaland. Tanga nunga yamaibo mali. Asenok nütsüngshia, 23 to 25,000 lir. Budget jia 20 crore plus lir. Arogo mungdang NBCC nungi anir külen, NMM asang, ABAM asang, tanga mungdang asang, shinga asen arogo budget ama mali. Asen arogo tambu sür, asen arogo tuluba sür, Nagaland arogotemi aor ta yangji responsibility ji asenoki angateter. Revival kanga nendaka aliba agi, NBCC ya revival torch ta sür, taoba hopta to tenzükogo. Sumi area nungi iba torch ji agütsür külen NBCC nungi association ajaki yoktsü atema sarasadema abusogo. Tatok meshiba sarasadem ta asenok Aor jangranema asenoki yashi tashi kago. Kanga dang asenok tsürar. Tenzüker merjangsa merjang lir tanü. Aser asen arogo ama merjang ka sür ta toklanga tenzüker o part time züngabo yamaji asenok lir. Merang asenoki Naga arogo. Saka ano tanela jenjangji ya ta shiang. Anungji tanü ama na tenzüker anendang, aser nenem tenzüktsü nungloktsüdang, kanga dang asenok ajaki arok aroka shisadangdi. Ni koda tenzüka aru? Ni Reverend ka, ni koda tenzüka aru? Did I failed? Ni matongi nakang. Yamai facility agütsür, yamai maongka ngur külen, ya tashi nakteta ni, ta aibena bilemer. Iba arogo nung toklanga tenzüktsü, aser tenzüktsü asoshi, asen arogopur shimtetbaji ozü olura maongka aser mapaji yamaji lir. Taba arogo ya, asen arogorba atema dang masü. ABAM Aor atema dang masü. Saka for the whole North East India. Aser Baptist family ya whole world nung NBCC Baptist Council ya tulutiba kümer tanü. The biggest in the world. And the biggest church is our church. Taji asenokji responsibility tulu ka lir. Tenlaki tulutibaji hao, Konyak Town Baptist Church lir, 10,000 capacity. Saka nütsüng timba alibaji asenok ama tangar mali. Yamaji Tsüngremi asenok nem responsible agütsü. Ni tanü ano yangi shinüba de. Toklanga tenzükertem dang masü. Tang noktaka sayurtem dang masü. Saka kodang asenok Khrista agizükdi, idangji nungi asenok ajak ya tenzüktsü jatet. We are all called to serve the moment that we receive Christ as our personal Savior. Acts chapter 1 verse 8. Teyaba Mapatem 1:8. Ephesa 2:10. Ephesians 2:10, it says, "Believers are God's workmanship, created for a good work, prepared in advance." Iba mapa tajung asoshi Khrista Yisu nung asenok yanglugo. Khrista Yisu nung asenok yanglugo, anungji asenoki Khristai nungloktsüba mapa ya inaka aotsüla. Iba jagi asenok theme ja, "Occupy till I come" ta agütsü lirji. Khrista maru tashi, pa arogo asenoki nüka litsü. Item yagi ni maru tashi, shishia atang. Kechi shishia atang? Rongsen Tsüngremi moatsüba. Taküm Tsüngremi nenem moatsüba. Arishi anogo Tsüngremi nenem moatsüba. Sempet nenem moatsüba. Watang moatsüba. Ni maru tashi nenoki ibaji amshia, nüka atang kü arogo ya, kü arogobur ya, ni yangluba meimchir ya. ta asenok nem nungloktsü ta. Jangja, tanü ya asenoki aroka angatettsüla. Khristai nungloktsüba mapa tenzüka alitsüba ashir ja asenok dang. Asen theme yagi, asen arogo theme yagi. Anungji, toklang tenzükertem dang masü, saka Khristantem ajak, asen arogobur ajak, tanü asenoki iba sentep nung ya aroka angateti. Nia Tsüngremi jatet. Ni kodang Khrista agizük, nia jatet. Anungji nia azüter külen, arogo khuret ya azüter külen abentsü. Tsüngrem den wadang nung partnership yanglu külen nia tenzüktsü ta nangzükba anogo ka, anogo ka südaktsüdi. Khristar arogo atema asenok tenzüker ko ya. Khristar arogo yanglutsü, anüktsü, mesütsü atema asenok jatet. Not to build your kingdom. We are not serving to build our kingdom, to do our will, to serve our purpose. No. Pastortem, toklang tenzükertem, asenok ajaki jangja meteta lir to. Reverend Wati Kechu na ya nir külen, ya na ni indang arogo masü. Ya na nai mulungba inyaktsüba arogo masü. Khristar arogo, Khristai mulungba, Laishibai mulungba, bena aotsüba arogo. Tanü ama ya asenoki ken jangja shidi. Asenoki meteta lir, saka talidang lir. Talidang nung alangtsü. Mojingji active. Anungji asenoki aji meteta, ni ya kishinüker ka dang, ni ya pa wadang nung tenzüker ka. Anungji I should not build my kingdom. Kecha asenok asükümtsü mali. Saka Tsüngrem tila küma, temeshiba nung lia, bendanga agüja, tenzükba tenzüker ka südi ta, tanüba ya asenoki kanga junga bilemdangdi. Deacontem, aser tenzükertem koi ka lir. Nenok amoshinütsü amoshia, nenok kinang method nung, nenoki mulungba inyaktsü ta iba arogoji masü ya. Khristar arogo ya. Khristar arogo. Anungji Khristai ni kechi atema shim, kü nem maongka ya agütsüna, nia kü tajungtiba agütsüklen Khrista Tsüngrem nükjidongji atalokdaktsüdi. Toklanga tenzüker den, teka amteper külen, ka kümer külen, Khristar arogo ya yangerdi. ABAM nung tenzüka arudang, asenok ya joko government system küma aor ja. Anungji asenok joko department nungi ministry melenti ta ser, church and mission ministry, women ministry, youth ministry ta melen. Government setup nung, government system nung, department circle budgeting sada aoba do masü, it's a ministry. We are occupying till Christ come, His church. Colossians 3:23 to 24 says, "Work heartily for the Lord. Work heartily for the Lord, not for human masters." Human masters tem atema, sangla jangjiba, politics benaruba, nindang agenda benaruba, kindang agenda benaruba. Ibaji atema masü, Tsüngrem atema inyakang. Not for your profit, not even for your blessings. Sarasademba asenoki reprangdang, revival nung kodang asenoki reprangdi, tatok meshiba sarasadem ya süngda shia asenoki iko, item nungdo asenoki shisadang anjo. Tatok meshibaji temoatsü angutsü atema, ta theology tai nung asenoki ayimtener. Very selfish. Tsüngrem nai nungloktsüba, Tsüngrem nai moatsüba, angateta onoki temeshiba nung, na kulisa lidi. Aori temeshiba nung joko lidi. Tanü asenok fellowship ter kümogo. Arogo ya tulu ya asenok ya. Arogo tanga arogotem 200 to 300 nütsüng alidak. 300, 200, mesüra 400 alidakji, toklang tenzükertem pungu nungi tenet tashi alir. Asen arogo yabo nütsüng masü kibong 700 ti alidaka toklang tenzükertemji pastor ka, associate pastor women ka, youth director ajak atema ka dang aoa no aji. Koda sür ayimtsümtsü. Overloaded. Iba jagi toklang tenzükertem nenok merjang kashi, toklang tenzükertem yariteba, tenzüktsü atema nenok merjang kaji shimer, tang ya. Saka asenok balance ji oteter warbang kanga dang overloaded tenzükertem ya. Nenoki yimlar, ner kibong asemtsüba. Merangong makoktsü. Küm pungu nung ner colony nung pa alidangji makoktsü pai. Mapaji olura asenok ya. Budget asenok 20 plus crore arur. Aser iba budget ji koda amshir. Asenok tambusangji to ABAM ya nenok dak yimlar. NBCC ya nenok dak yimlar. Ni NMM ya nenok dak yimlar. Arogo tila tulu ajaki ajak khuretji nenoki abentsüsa akümer. Ano iba arogo ya mali nungbo NBCC ya koda aotsü ta tsüna bilir nung. Tanü ta asüngbo asen arogo isa tongzüker. Iba jagi F. S. Downs, pa joko asenok India lima toksar aotsü mapang kechi ashi. Mapa tulu takok inyaktsü sarbang Aor tendaktsütsüla ako ta Naga nunger dang shir aoa to. Aor aden nungang takokji angutsüko ta shiba. Kecha asenok asükümtsü mali, sa asenok mezüngpur, aser kanga dang mulungso asenoki yamaji agütsür, tenlar. Ibaji tajung ka lir. Aser aji DABA yagi spearhead sür inyaker, KABA-i Kohima and Dimapur. The only two church exceeding 20 crore budget. Kanga pelar, aser aji yamaji inyaktsüla. Saka, what is the purpose of your church? Asen arogo nükjidong kechi? Asen arogo nung 23,000 plus nütsüng tanela nung mesütsüba ji number one nükjidong. Koda ki parnok ani aotsübaji number one nükjidong. Ibaji toktsür tanga nükjidongji, if we are so busy serving others' purpose, arogoji tanela nung ajema, ajema aotsü. Anungji tanü ama asenok tenzük shirklen, tenzüka aotsü nung ya, kanga junga shitsü dangdi, ozü arogo nükjidong kechi nung yua lir. Tangar nükjidong fulfill asütsüba tangang, asen arogo fulfill tsüklen kokarbang asenoki tangar ja yaritsü. Iba nungji kanga dang important ka arubaji empowerment instead of standardization. Empowering the believers here in DABA. Ni junga kenrasa iba ya. 1 Corinthians 12:12 to 27 nung. The church as one body with many parts, each essential and needing others. Asenok ajak ya kati ka nendaka lir. Aser asenok ajak yagi longjemer külen arogoji bena aotsüla. Anungji arogo tejakleni tanela nung bena aotsübaji toklang tenzükertemi kisüngbo makoktsü, aser iba theology ji tai. Nenok ya receiver, aser parnok ya agütsür, ta dang sarbang nominal Christian, nominal Christian dang asütsü. Preaching kanga junga preaching aina kanga, mission ji tulu ka aina kanga, nenok tangar toklanga metenzükertemji, tangar dang sarbang, just listener. We will not put our faith in action. Asen tamangji mapa kümdaktsütsüla. Anungji arogo 23,000 plus alibaji sempet balala Tsüngremi agütsü lir. Parnokji mamshir bang na, Sinai ministry ama ya aika kümaotsü. Revival tulutiba, lanurtem timba attract asübaji parnok telok ya lir dang. Kong nagi aru, asen arogo member. Anungji asen arogo nagi tajung dang aika adoker. Saka parnok nemji shilem agidaktsütsüla. Parnokji empowered asütsüla, yaritsüla, mesütsüla. Each person should use their unique gift to serve others. 1 Peter chapter 4, 10 to 11. Tangara aliba agi ka ana ni parnok dang zünga metetdaktsür. Kechi atema asenok tenzüker? Why are we serving God? What is the motive? Why are we worshiping God? Why are we giving to God? Why are we serving God? Is it to glorify yourself? Is it for your own gain? Tsüngremi mulungba nung pa sentsüwangshia tenzükba, glorifying God. Iba ya kanga nendaka lir. The mission of the church is to glorify God. Jungkai adok Revelation 19 verse 1 says, tekümtet aser sentsüwangshi aser ain asen Tsüngrem meyong lir. Ne meyong masü ta sür kaji. Salvation, glory and power belongs to God, not to you. Na yangi pastor asünga ain power ji ne indang power masü ta sür ko. Yisu indang ta sür ko. Ne konang atema teinyak ta sür ko aji. Na konang angutsü atema tetenla ta sür ko aji. Arogobui na tushitsü atema konang atema teinyak ta sür ko aji. Saka onok Reverend temi ani külen sentsüwangshiji Tsüngrem nem magütsüteter. Ni iba point ya kanga repeat aser. Saka that is a need today. Yangji fail aser onok tenzüker dang. 1 Corinthians 10:31 nung kechi ashi, do it all for the glory of God. Kechi sür na inyakaka ajakji Tsüngrem sentsüwangshi asoshi inyakang. Ajakji Tsüngrem sentsüwangshi asoshi inyakang ta sür ja. Nai ter shilem agütsüba do na? Nai mapa tajung ka inyaktsüba do na? Ni Christian ka Tsüngrem angateter ya ni tenlar ta Tsüngrem sentsüwangshi dakjang ta sürba. Asenoki tenzüka aruba ya Tsüngrem dang wangshi-dak, Tsüngrem dang sentsüwangshidaktsür bang, nübur jagi asenok tenzüker ya kanga meimtsü. Nübur jagi toklanga tenzüker nungji meimtsü. Aria bilemtsü. Support asütsü. Yamaji Tsüngremi ya nai Tsüngrem sentsüwangshidaktsür bang, Tsüngremi na memoatsü malitsü. Saka moatsütsü atema dangbo teinyak. Psalms 69 verse 8 says, "Give to the Lord all the glory he deserves." Kibuba nem sentsüwangshi pa tenüng dak langa, pa langa aliba agüjang ta sür. Langa lir ja asen Tsüngremi ya tashi moatsüba ya. Langa lir ja asenok nem arishi anogo moatsüba ya. Asenok den külemi külema liasüba nisung ter sa tokogo. Asen Aor, asenok yangi taküm agütsü lir, langa lir ja, sentsüwangshi Tsüngrem nem agütsütsübaji. Kechiba asenok rakteper? Kechiba asenoki konangji rakteper Tsüngrem dang? Tamang mapa melira tasü, faith without work is dead. James 2:17, Yakob 2:17. Yamaji tamanga mapa melira pa kecha tasü lir. It's dead. That's why we are becoming nominal Christian, nominal Christian. It's dead. Tasüba kümdaktsüngdang asenoki, tamang asenoki Tsüngrem metetbaji, Tsüngrem dak amangba Yisu Tsüngrema ta metetbaji, action nung amshia, asenoki tangar dang meshiarbang, asenoki temeshiba nungji meliarbang, iba tangatetba nungji asenoki metenzükarbang. Tasübaji akümtsü, taji to nominalism jagi asenokji arutsü. Tanü ya General Secretary pa ya anir külen Executive Secretary tem timba niyonga na dang absent. Chief Minister Neiphiu Rio ya anir külen minister tem ajak den külemi sentep agia meeting tulu katar. Kodaser corruption ya, kodaser NLTP Act ya, item ya solve asütsü arung, asenokbo ta ser Tsüngrem külema meeting ji akiyonga aotar. It is time for us to put into action our faith. 153, 54 years asenok aor. Toklanga tenzüker aika dang melena tenzüka arur. Saka result jabang dang arbang, kechiba ta sarbang, Tsüngrem nem sentsüwangshi magütsü, asenoki tamangji action nung onokba ya ka lir. Aika dang lir asenoki ajak meji mematsü. Talanga menogo asenok. Saka asenok ajak longjemer külen, nütsüng süba nung joko shilem ya agidi asenok ajak. Intentional discipleship. Na toklanga tenzüksa shimogo na, na part time atema shimogo na, na choir nung shimogo na, na kechi committee nung shimogo. Intentional südi. Kong kechi jenjang nung Tsüngremi na toktsü. Asenok tamanger ajak. Hai, tanü nung ibo nia Tsüngrem kuli asüba nung shilem agidi ta kodang südi, idang jang nominalism ya samaba tenzüktsü. Idan yang chichiba Christian, Khristar arogo to yanglu tenzüktsü, asenoki longjemer. So tanü ama, nenok tasen shimertem, nenok ya bilemdangang, how are we going to finish the race? Na tenzükba wadang koda tembangtsü? Aser shirnok tembangogo. Field ashinoki tanü tembanger arua lir, takok nung arua lir. Koda tembang? Ni koda tenzük? Aser ni tanü ya koda tembanger? Ibaji asenoki ken shisadangang. Tsüngremi ajak kasa meimer. God loves everybody equally. Saka pai bendanga agütsüba tenzükra kinar ja. Bendanga agütsüba tenzükra kinar ja. Temeshiba nung tenzükra kinar ja. Tsüngremi. Nibo yasa bilemer. Mojing ya sangana, ashi kelakra azü mesener yabo mendaktsü ta. Odang pa agi joko ta süji do pa, azü mesena kazütar ji do, pai kechi naktettsü. Azü mesena, pei asoshi dang bilema tenzükba jagibo, Tsüngrem sentsüwangshi mesdaktsü. Ne tajungtiba agütsütsü, tanü ya, asenoki kümkümshia nangzüktsü Tsüngrem dang. Ni kü tajungtiba Tsüngrem nem agütsütsü. Nai kü nem maongka agütsü na Tsüngrem. Ni inaka sayutsü. Temeshi nung lia sayutsü. Discipleship making nungji ni shilem agitsü. Tatem nung Paul-a Ephesia tamburtem dang Paul-i yamai shia liasü. Ephesia nung Teinyakba Mapa 20:17 nungi 38 tashi nungji yangi angutsü. Ni Tsüngrem tenzüktsü kodanga menung nangi liasü. Pa joko taorba ko ya. Pa joko parnok den lir külen taorba farewell nung pa yamai ashi parnok dang. Ni Tsüngrem tenzüktsü kodanga menung nangi liasü. Kü tajungtiba agüja ni tenzükogo no ta parnok dang shia liasü. Na koda tenzüktsü? Na ya koda tenzük? Ne tajungtiba agütsü tenzüksang masü. Tanabuba nung, yimjak aser kibok nung sayuogo. Pa ya shibaji, Ni kibok nung aser yimjak nung sayuogo. Tang ama yimjak nung Tsüngrem kuli asüba, saka ano par kibok ki ya, par kibong timtem dang, pa personal nung timtem dang, counseling nedaka alidang, yilar kümer alidang, temenen nung tsüka alidang, kibok nungji ni wakia tenzükogo no ta Paul-i ashi. Ibaji tsürar tanü asen arogopuri. Ibaji akiner asenok tenzüker dak nungi. Yimjak nung dang masü. Necktie ji semer yimjak nung dang masü. Kibok nunga arudaktsüner ja. Pai nang personal life nungja touch südaktsüner ja. Healing ji südaktsüner ja. Na arur külenji. Ibaji yongyar asenok ajak dak nungi. Paul-i ashiba oya. Na ya yamaji tenzüktsü metenzüktsü. Kibuba Yisu Khrista dak amangtsü asoshi Yihuda nungertem aser Greek nungertem telok ana pongla dang ni kuli agüja liasü. Both Greek and Gentiles. That means both rich or poor. Tulurtem dang yang wang ta shimasü donaji. Status alirtem dang yang wang ta shimasü. Tilara tenzükang, tulura tenzükang, timtemera tenzükang. Na hobita atema dang masü ta shibar koaji. Saka Khristai sayuba ama, tulur tilar kecha mali, oa tenzüktsüba. Aroka asenoki bilemdangdi, kechi koma asenoki tenzüka aotar. Partial ya tenzükar bang. Yamai dang arogo ya sü aotsü. Yamai dang Naga nung arogo ya sü aotsü tanü. Lir ko tajung aika dang lir. Tsüngrem meteter aika dang lir. Tsüngrem nübur aika dang lir. Kanga junga tenzüker asen arogo nunga aika dang lir. Tanü ama asenok orientation. Tanü ama asenok asen den shia Tsüngrem dangi iba anogo ya arudang asenoki ken recommit südi, recommit südi. Ni partial sa Tsüngrem metettsü. Saka ajak den kasa ni inyaktsü. Nüksü yima tenzük ni ta Paul-i ashi. Nüksü yima arogobur atema. Nüksü atema yima tanela sama alirtem benarutsü atema. Toklanga tenzüker ya ni külen tanü asenok shimertem koi kati tenlatsü. Ni anepdang yangi sarasademi arudang, tetsütem kar nüksü yima, obalatem kar reverendtem yangi arua, nüksü yima arogo asoshi sarasademba, par kibong asoshi sarasademba ni angashir, kanga dang temoatsü angur. Lir ko. Let us be concerned so that they will not be lost. Molungmi meyoktsüba. Iba jagi ni tetenzük nung iba kendo aden. Arungja asenok arogobur ajak ya kodak ya anitsü atema asenok ya shimer. Nüksü yima parnok tenzüktsüba. Tanelaji mesamadaktsüba. Lanurtem, tila tanurtem, tsüraburtem ajak kodak ya anitsü atema. Asenok tenzük aja, asenok shim aja. Paul-i ashi, amangsangwa ajak nung tenzük. Complain mali tenzüka ta asüba koaji. Nibo aji mepri, nibo aji masü, nibo kanga dang, nibo pai kaji ogo. Mapang mangur nung. Complain mali tenzükang ta shirba jaji. Paul-i shinübaji. Nia yamaji tenzükogo, nenoka tenzükang. Tatem nung, Tsüngrem o nisung tsüngdang sentsü malia ne, ta shia ne. Tsüngrem o nisung tsüngdang sentsü malia ne, missionary ba. Küm talangka junga nai tenzükogo, na sentsü malia. Asenok ajaki sentsü malitsüsa tenzüktsü. Nisung zünanga tejak tenteta retirement asütsü. Ni tenzükogo, sentsü malia. Kü tajungtiba ni agütsüogo. Aser ni arogobur ka ama ni ano participate sa aotsü. Tanü asenok toklanga tenzükertem, aserbo yangi tenzüktsüburtem shimba, tejen tasen melentepa sentong nung ya asenok ajaki bilemdangdi. Nia Christian ka ama kechi koma tenzüker taküm ya tembangtsü. Kü Kü taküm ajanga tangar temoatsü angutsü mangutsü. Kü taküm ajanga nia kar Khrista dangi ania arutsü marutsü. Aser nia Khrista ajurutsü majurutsü. Asüng ajaki sarasadema, iba tekülem nungi aodang, ibaji bilema, asenoki tenzükteni ta ayongzüker kanga dang pelar. Tanü sentong den apat Tsüngrem o tarok tesayuba tulu bener arua lemsatepdang, tekülemertem ajak tangazükba tulu den tanela nung temoatsü tulu nguogo, Tsüngremi pa tenzüker taküm kibong aser wadang tali temoatsüba süta jangma. Tanü iba sentong tulu nung shilem agitsü asoshi arogoi temulung lemteta nungloktsüba ama, shirnoki sabi tajungtiba agi sarasadema renemer arua shilem agiogo, shilem agir ajak dang kanga dang pelar, maneni Tsüngremi nenok ajak moajang. Ano tongtibangsang, tekülemertem temulung sadok sadoka, pela pela külemtsü asoshi, tinyaker süngti kongru telok dang kanga dang pelar, nenok mapa tajung asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, Tsüngremi moajang. Tekülemertem tip tema amentsü asoshi mazüngi timtem arema inyaker timsürtema, Tsüngremi maneni moajang ni ta asüba pelaba metetdaktsür. Iba dak alaka tongtibangsa tanü tekülemertem koi naka lir, maneni Tsüngremi nenok ajak moajangma. Sentong ajak tembang aru nungji, tatem küma asenoki sentong nung agüja aliba ama, ken number 283 jitendi, ken number 3, hymn number 283, Renemang ta asüba ken, asen choir-i anir asenok ajak külemi notaker iba ken ya tendi. Timtem tati tang tejashi, aremtsü renemer, pai mulungra tangar yoktsü, ni kidang alitsü. Aotsü saka ajatsüa, kü shilemi Tatem küma sarasademtsü, Tsüngrem nem tenüngsang agüja sarasademtsü asoshi, sentong nung agüja aliba ama Mr. N. Imdatsüng Imchen, sabang ya arua, tatembang küma sarasademtsü asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Hallelujah, temoatsüba Tsüngrem. Dimapur Ao Baptist Arogo 2026 tenzüker tejen tasen melentepa sentong tulu nung, ne Tanela Temeshi yoka iba sentong nung na tenaktsüba asoshi kanga dang pelar ne nüngasanger. Koba Tanela direction onok nem agütsür, ibaji bener nai taküm toktsü tashi tenzüktsü, aser na asoshi alitsü, tanü nai sentong ajanga renemtsü nung pelar. Iba temoatsü tulu bener Kibuba Tsüngrem, na tenüng amer, tang nungi tenzüker onoki iba tekülem ki toktsür senshia alidang, na mesenshiba, Tanela Temeshi tatemba tanükba liang ni ta, Nazareth nunger Yisu tenüng nung, Tebu Tsüngrem teyari meshiadang, maneni na nem tenüngsang idang sarasademer, Oba ya ajak nung nai mulungba madangsang. Amen. Tenzüker anenertem tetenzükdak aser tasemburji minute 1 atema tenla kidangdang atalitsü mepishir.